ikka Eestimaal erinevatel sõitudel kaasa röönuna. Ja see mees, kes omal ajal Jõgeva maal arvutab,
79. Tartu rolluisumaratoni parimate klubide ja firmade aukasustamisega ja auhinnad on välja pannud Max ja Moritz. Alustame parimate firmadega. 9. Tartu rolluisumaratonil tuli firmade arvestuses kolmandale kohale Sportland. Tartu rolluisumaratonil tuli firmade arvestuses teisele kohale Tallinna Lennujaama spordiklubi.